a pauta ronzar, quò-quí, qu'èra benlèu un petit pauc l'invencion de mon grand-pair, quò-quí. Mès anèc dins una chambra, sus una bolanjariá, dins lo pijonier, coma ieu dise. E n'i a una pita fenèstra que surtiá, lo teulat dau pòrc èra au dessús, èra entau naut. Mès quand fuguèt, quand que poguèt far le singe arrièr, coma on totjorn fa, ieu sautèt sus lo teulat, e puèi me permenèt sus lo teulat, ieu cassèt lo teulat, mai fiòte, si tu li ves sus lo teulat, n'i a pauta roja a grifa au prunier que van te trapar. Alòrs, pauta roja a grifa au prunier, qu'èra dos pruniers e quauque perier, o sai pas, qu'èra dins lo plai. Alòrs, o quò te trapèu, e pauta roja, qu'èra le prunier èra en roge, e grifa au prunier, que o se grimpèu après lo prunier, que se grifèt. O te grifèu, o t'emportèu, o t'emportèu dins lo prunier. Quò-quí, quò dièt una invencion de mon grand-parent, de mon parent, perque ne n'anèsse pas sus lo teulat, non. Mès quò-quí, ne n'ai pas auvit parlar ieu, quò qu'èra un pauc familiar, quò-quí.